بسم الله الرحمن الرحيم. Te aijja añárar sobok óilde, قاعدة الأمر المخاطب معلوما. En amor házer maruf en hoódiri. Te añára aijja siga banaiyum de amor házer maruf siga. Ibá bana dóde feéle muzáre hoóde ibáttu banaiyum añára. Feéle muzárere banaiyí de añára mazittún banaiyí. Mazire banaiyí de mosdorottún. Yá alamote muzárere félai diyóre añára sóuwa siga banaiyum. Amor házer maruf siga asé de sóuwa. Iín ki héng óile iína. If'al, if'ala, if'alu. If'ali, if'ala, if'alna. Tóile añára ain loi hamzar mazé kosra diyé. Ibáre hoóde af'al, af'ala, héen noó yá. Ibáre zodi kosra foijjum, éilla ain kalma fec óiliya, ainor mazé zobor óiliya, ain kalma mane fa kalma, ain kalma, ain kalma, inor madda hoódiri, madda mane asóli hórof. Asóli hórof tinnó yá, fa, ain, lama, iín zaida yá. Iín mane siga banaibálla bará diri. Tóile ainor mazé zobor óiliya, ende hamza zer aibó niya, ainor mazé zer óiliyo hamza ibá zer óibo yá. If'al, if'il. Areggúa ain zodi fec óile uf'ul, ain fec óile hamza fec óile uf'ul. Te kúlasa iín óilde házeror siga. Añára muzáre mazé házeror só siga aiyé hoilam dó. Wahade muzakkare házer, tosniya muzakkare házer, jama muzakkare házer, wahade muannase házer, tosniya muannase házer, jama muannase házer, só siga házeror laiyé de. Tóile ar sóuwa siga gaibor laiyé, duwá siga mutakkalimor laiyé. Tóile amor házer maruf hoódde gaibor siga yó nái, mutakkalimor siga yó nái. Tóile házeror sóuwa siga asé de iín táibo diya. Tóile if'al wahade muzakkar házer, if'ala tasniya muzakkar házer, if'alu jama muzakkar házer. If'ali wahade muannas házer, if'ala tasniya muannas házer, if'alna jama muannas házer. Yián buzilam. Tóile ibá asól mazé ki accíl hoilé taf'alu accíl. Añára taf'alu muzárar wahade muzakkar házer gona hoi taf'alu. Taf'alu hoódde re ta uwá félai di diri. Ta uwá félai diyóre tar bodola mazé uggúa hamza aní diri yá. Te if'alu óiye no, akérottú ki diyé, jozom diyé, if'alu giyé. Taf'alani, tasniya muzakkar házer uwá. Taf'alani accíl diri. Te ta uwáre félai di, tar bodola mazé kintu inni uggúa hamza inni if'alani. Akérottú nun félai di. If'ala. Te if'aluna, taf'aluna accíl diri yá. Ta uwáre félai di uggúa hamza inni. Akérottú nune joma félai di. If'alu óiye yala. If'ali, taf'alina accíl diri. Ta uwá félai di. Cúruttu hamza uggúa inni, akérottú nun félai di. Te akér sain goijjé nun félai di dua. Te if'ali óiye diri. If'ala ibá taf'alani accíl dua. Ta uwáre félai di. Hamza inni if'alani, nun félai di. If'ala. If'alna, ibá taf'alna accíl diri. Ta uwáre félai di. Hamza uggúa inni. Akérottú nune joma muannas diba. Gedde mobni de no foribó. Ta giyé. If'alna. Tará ini bana cíkaibo. Tóile ere akérottú na jozom di no yá. Ar lam yaf'al ma akérottú jozom di dua, ere jozom di diri. Yar mazé lam kalma zodi horfil óile yá, wa, alif, ya óile félai dibo. Tar uwá no hoibo, ain kalma zobor óile, zer óile, cúruttu hamza zer tákibo yá. Ain kalma zodi fec óile, hamza fec óibo, uf'ul. Ar fa kalma sakin óile hamza ibá ana fore diya. Fa kalma zodi jozom óile yá, hamza ibá ana fore diya. Fa kalma jozom no óiyo, onno bar zaga no óile hamza ibá ana no foribo. Hamza ibá ana fore de fa kalma sakin óile foitto muckil de cúruttu, ella hamza uggúa ana dua. Zodi sakin no óile kella ana no foribo. Ar kúlasa añára era kaida mari zai. Iye óile 9 lomboror kaida, 19 lombor iri. Te añára ki hoódde ela, amor házer marufor kaida hoitó hoódde iri. Tui asai. إن أردت أن تبني صيغة الأمر المخاطب. إن أردت, zodi tui sos, أن تبني, banon, صيغة الأمر المخاطب, amor mukhatabor sigare, amor hazer marufor sigare hoódde, amor hazer marufor sigare. Tóile tui zodi amor hazer marufor sigare banai sodde óile, só, in só asé dua. Te ki goribi? Alamot muzara só asé, asé dua hín lo. فأسقط, tóile félai de. علامة المضارع, muzarar alamotore félai de. Tóile tafalottún tare félai de. Howattu félai dibi, من ست صيغ الخطاب. Hóde házeror sówa sigattún félai de. Khitab mane házer wa. Khitab hoile házeror sówa sigattún alamote muzarare félai de. Ya félai di, félaiyos. تفعل، تفعلان، تفعلن، تفعلين، تفعلان، تفعلن. Here ta asé, ta ibá félai diyos. Ya félai di motto fa ziba asé iba jozom no ya. Naki no ya, jozom ói giyé. Ya foitto muckil ói giyé na. تفعل asíl re fa sukun asíl. Ya foribi engori fa ki foribi yala, naki zobor foribi, naki zer, naki pec. Foitto muckil ói no. Tóile ekka ham gor. وهات همزة وصلية. Hóde hamza wasiliya uggwá an. Hamza wasiliya kiyólla hoiyé? Tóile hamza kotiya uggwá asé uwá. Hamza ziba kotiya uggwá, wasiliya uggwá asé. Hamza wasiliya hóde iba ebarotor maze foille fori zagói. Ebarotor maze de aiyé dóile, óile fori zagói, iba hamza wasiliya hóde iba. Nara naki ارجعي fori diya. Kuranor maze ibare ترجعي no fori, ارجعي hamza félai di iba, maze aicce mottot. Hamza koti hóde iba maze ailé no fore, iba hámaka fora fore, ibare félai di no fare. Fora ma félai di no fare deri. Hamza wasiliya de leká ma leká foribo, fora ma félai di fare dua. Tóile hamza wasiliya uggwá cúruttu an. Ke wasiliya kiyólla ana foribo, mane zaida anor dua. To fa tan sakin ói foitto muckil óiye, foribálla ende essátolla anor deri. Essátolla hotá asé niya, fori no farodde to ainor deri ba. وهات, an, همزة وصلية, hamza wasiliya uggwá an, cúruttu anibi deri. To hamza wasiliya ki? مكسورة, zer ola hamza wasiliya uggwá anibi. في أوله, e muzara cúrur mare. Ta de félai diyos. To ta félai di bade muzara cúrur mare hoi farir né? Amor cúrur mare eri. Amor cúrur mare nos. To hamza wasiliya zer ola uggwá anibi de, amor cúrur mare hoóñtte. إن, zodi, كان الفاء ساكنة, zodi fa sakin óile, fa kalma sakin óile tóile anibi de. To fa kalma sakin no óiyo, zobor iya, zer iya, pec iya, tóile ana no foribo deri. To nuainun tara. Tóile hamza wasiliya zer ola uggwá amor cúruttu anibi, zodi fa kalima sakin óile. Noóile kiyólla no anibi. Amatta hamza wasiliya moksura kiyólla hoiyos, hoóñtte zobor óile, zer óile moksura anibi de hamza wasiliya zer ade zobor, ain kalma zobor óile, ain kalma zer óile, tóile hamza wasiliya zer ola uggwá cúruttu anibi de. Zodi ain kalma pec óile kiyólla, والعين غير مضمومة. Hóde ain kalma zomma nuwa foribo. Zomma nuwa foribo mani, te hamza wasiliya zer ola anibi de okto mare, ain kalma zomma nuwa foribo. والعين غير مضمومة. Ain kalma zomma sára ówa foribo. Tóile zobor ade zer ma anibi deri, hamza wasiliya moksura. To zomma óile keén goittám? Hóde giya goris. وإن كانت العين, yo ta ammare jozoma. وإن كانت العين مضمومة. Zodi ain ki óile, pec odde óile, tóile فأورد الهمزة مضمومة. Tóile tui an hamzare pec ola. Ain kalma pec óile hamza pec anis. Ain kalma zobor óile hamza zer anibi, ain kalma zer óile hamza zer anibi. In fa kalma sakin óile anor diya, noóile no anibi. Ya cúrur ma ham in goijjó sa. Ahérottú ki goribi? وأسقط آخره. Ibar ahérottú félai di. Lam kalma félai dito hoódde, monzakka félai no faribi, corot asé. Hoódde ibar ahérottú félai di. إن كان حرف علة. Zodi horf illot óile, wa óile, alif óile, ye óile félai dis. أو نون الإعراب, híndilla nun erabi tákile, zendilla يفعلان، تفعلان mare tasniya de joma nun erabi asé zuwa, hín óile félai di. Ahérottú horf illot óile félai dis, nun erabi félai dis. Nun erab de óibo de óibo, tosniya de jama zaire. Wa illa, or no, mane ki no óile, ahérottú horfil no tákile, nun erab yó no tákile, de fajzimhu, e lam kalmare ki de, jozom de. Mislu irmi, irmi asbe ki accíl? Tormi hoiyóre ya uggwá accíl. Tormiyu, tormi accíl. Here tare félai di añára. Tare félai di baade tor ra ki óibo? Sukun óiye, ain kalma kosra hísabe óibo, cúruttu hamza kosra uggwá ainní. Ahérottún sain goittó óiye, sain goijjún de hoóñtte horfil no óibo, er horfil óibo. Irmi hoiyóre ya uggwá accíl. Ya uggwá félai di añára irmi óiyala. Yaksha yar mane toksha hoiyóre alif uggwá accíl. Toksha alif uggwá accíl. Tare félai di, ha tamam sukun óiye, cúruttu hamza moksur uggwá ainní kiyólla, ain kalma zobor de tolla óibo, cín ibá ain kalma óibo. Ha fa kalma, cín ain kalma. Ere alif uggwá lam kalma accíl. Ibáre sain gori no farir kiyólla, alif de tolla, horfil de tolla, ibáre félai di, yaksha óiye. Ud'u, ibá tad'u hoiyóre wa uggwá accíl ahérottún. Tóile tamam ki óiye? Tad'u ta félai di, cúruttu hamza wasol feñcala uggwá ainní óibo. Kiyólla da'a wa ma dóilla ain kalma zommo óibo. Etolla tu zommo wala ainní. Ahérottún sain gora fore zodi horfil no óile, óile kiyólla félai diya fore. Ere horfil óibo. Ud'u hoiyóre wa uggwá accíl. Yó félai diya ud'u ói giyólla. If'al, if'al mane kiyólla? Taf'alu ttu banai, ta félai di, to fa kalma sakin de tolla, hamza de moksur uggwá ainní, ain, fa kalma to sakin óiye, ain kalma to zobor hísabe hamza de moksur uggwá ainní. Ahérottú sain goitte goijjíbo, ere horfil ta dóri félai ditam deri. Idrib, tadribu ttu banai, tare félai di, cúruttu hamza wasol moksur uggwá ainní, fa kalma sakin daraba madda de, dod fa kalma ma. Kosra kiyólla ainní de, ain kalma zer de tolla óibo. Ain kalma zer óileyo kosra, hamza wasol, ain kalma zobor óileyo hamza wasol kosra. Ó ain kalma feñc óile hamza feñc dibo. Noóile idrub hoiyóre foitte muckil ói zaibo de. Te ahérottún ki goitte óiye, félai dite óiye, horfil óile, ya nun erab óile. Ere horfil nai, nun erab nai. Te noóile ki goitte óiye, fajzimhu, jozom dite óiye, jozom diba lage. Idrib. Buzí faillán to? Yar húlasa hotá ki hoiyum na, añára ammare alamote muzara félai diyum, félai di baade saiyum. Fa kalma naki sakin, naki sakin no. Fa kalma sakin óile ain kalmar ikká zaiyum. Ain kalma zobor óile, ya zer óile, cúruttu uggwá hamza wasol zer ainiyum. Ain kalma feñc óile, cúruttu hamza wasol feñc uggwá ainiyum. Ahérottún sakin goriyum, jozom diyum. Zodi ki no tákile, horfil no tákile, nun erab no tákile, tosniya mazé nun erab táibo. Táile kiyólla, horfil táile kiyólla, horfil félai diyum, nun erab táile, nun erab félai diyum. Eddur furai giyé. 2 lombor hoódde, wa in kanat mutaharrakatan, zodi mutaharrik óile kiyólla, alamot muzara félai di baade, fa kalma ki óiye, horkot ola óiye, zobor zer feñc ola óiye, yani ta'idu asé ya, ta'idu, ta'idu. Ere tare félai dile idu no óibo, ere fa kalma nai eddo. Hotá buzó né? Ere ta'idu de ta alamot muzara niya, ain ain kalma nai, dal lam kalma. Fa kalma iba agolodi fori giyé. Iba tau'idu accíl. Tau'idu, tau'idu. Wa uggwá accíl. Wa'ada madda. Wa'ada gorón eri. Tau'idu. Ware kaidala félai diyé né, ya ta'idu giyé. Alamot muzara félai diyé mottor, baade ziba accíl iba ki óiye? Ain kalma ói giyé. Te ain kalma horkot asé ó. Ar hamza lager né no lager? Wa in kanat mutaharrakatan, zodi mutaharrik óile kiyólla, félai di baade, fala hajata ila hamzatin, hono muhtaj nai, hono hamzar ikká. Bal yakfi, bolke hode kafi ói zaiboi, iskanu akhirihi au iskatihi. No, iskatuhu. Iskanu akhirihi. Ibar ahérottú sukun dile kafi ói zaiboi. Sukun hoóñtte diyum de, horfil no óile eri, jozom dito hoódde. Au iskatuhu, ya ki diyum, félai diyum. Horfil óile kiyólla, félai diyum hoódde. Mislu haddis. Haddis ya banai de añára tuhaddisu ttu. Tuhaddisu. Tuhaddisu. Tare félai di. Ta bade ha foijje, ha ma sukun no hísabe, ar hamza hono zorurot nai, fori farir. Tóile haddisu, ahérottú ki di? Sakin di. Kiyá horfil no dibo. Haddis. Id, iba ta'idu ttu banai de, ta'idu. Tare félai di, baade hórkot óiye, mutáharrik óibo. Ar hamza lam no lar. Ó ahér sain goijjé, sain goijjé, it óiye. Kiyólla hórof loi no dibo. Da, ibá ta da óttu banai. Ta, da, u. Ta mazé zobor, dot ain. Tare félai di, saide sakin no hórkot lagaibo. Ar hamza no lager. Ahér sain goijjé, hórof loi no óibo. Da. Ke. Ke ibá banai de, toki ttu banai de añára. Toki, ta zobor ta, kaf kasra ki, amar tindi ya sukun uggwá asé. Tokiyu, tokiyu. Er cúrut ta uggwá accíl né, ahér ya uggwá accíl. Tare félai di, kaf mazé kosor óiye de hamza no lager. Ahér sakin diyum de hotte, hórof loi no óibo. Ta ahér hórof loi uggwá ya óiye. Te yare félai di, ki, ki hár siga óiye, amoror siga óiye. Te arekkán hotá tóile añára amoror siga hoó banai félaiyi, sówa banaiyum diya. Te zodi añára nune takid, sokila, hóifa no aníbo, inore amoror ahérottú aní faijjum hoddúa. Tóile madir ahérottú aní no faribá deri tóile, muzarer ahérottú aní fare, amor haze maror ahérottú aní fare deri. Wa nuna takidi, takidor duwá nun. Nune sokila de, nune hóifa hoddúa. Nune sokila 14 siga táiye, nune hóifa añctho siga táiye de nune. Wa talhakani, lahik óibo ahérottú aibó, bil amri, amoror. Mane lahik óibo dinibo amor loiyóre. Mane amoror ahérottún nune takid aibó, nune takid sokila aibó, nune takid hóifa aibó. Kama talhaku bil muzari'i, zendilla lahik óiye, nune takid, nun dinibo, nune sokila, nune hóifa, muzari ammare, héndilla amorot lahik óibo. Walakinna nunal i'rabi tasqutu minhu. Kintu kode erabor nun fori zaibo hínti. Intika foitto. Age foijjé nun erabi. Nun erabire nai uddo. Foribar hontu asé. Mane, walakinna nunal i'rabi, erabor nun, tasqutu minhu, fori zaibo hínti, amorottún. Fori zaibo en hoó de no foribo. Amor banai de ki fori giyé, nun erabi fori giyé. Mislu if'alon, if'alan. If'alanna. Iyót nun sokilar hotá hoór né, if'alon, nun hóifar hotá hoór dua. Te kúlasa añára failam, iyáre aiyí, ere ki dekír, if'al, if'ala, if'alu, if'ali, if'ala, if'alna banai de añára iya. Tóile if'al, iya amoror mana hoilé if'al, gor, tui uggwá morottuwa. Hókum gor dua, if'al, gor, tui uggwá morottuwa. Idrib, mar, tui uggwá morottuwa, mar, tui mar. Idrib, tui mar. Idriba, tuáñra duizone maro. Idribu, tuáñra beggúne maro. Idribi, tui uggwá maiyafuwa mar. Idriba, tuáñra duwá maiyafuwa maro. Idribna, tuáñra maiyafuwa beggúne maro. Tóile if'al, tui uggwá morottuwa gor. If'ala, tuáñra duwá morottuwa gor, goro. If'alu, tuáñra morottuwa beggúne goro. If'ali, tui uggwá maiyafuwa gor. If'ala, tuáñra duwá maiyafuwa gor, goro. If'alna, tuáñra maiyafuwa beggúne goro. Te iín ahérottú añára ki didde óile, nun sokila didde óile, nun sokila mazé zendilla foribó, héndilla ere no foribó. Ere ki dim de? If'al, if'alanna. Agottú zobor óibo. Ó muzari kana zendilla asé héndilla ói zaibo. Sakin ki zaibo? Ela zobor ói zaibo. If'alanni, if'alunna, wa fori giyé. If'alinna, ya fori giyé. If'alanni, tasniyar, if'alnanni, ere alif fasila iccuwa. Sokila, ere nun sokila, hóifa tin siga maiyé diya. Ki alif asé, sokila nuwai, hóifa nuwai duwa. Te dinor ma alif asé ya, ibá to alif asé ya. Te tinno fela dile ar tinno táke diri. Te if'alon, wahid muzakkar hazer, if'alun, jam muzakkar hazer, if'alin, wahid muannas hazer. Te maana ó dinilla ri. If'alanna, hámaka tui gor. If'alanni, hámaka tuáñra duwá morottuwa goro. If'alunna, hámaka tuáñra morottuwa beggúne goro. If'alinna, hámaka tui uggwá maiyafuwa gor. If'alanni, hámaka tuáñra duwá maiyafuwa gor. Goro hon goro deri. If'alnanni, hámaka tuáñra maiyafuwa beggúne goro. Te sokila hóifa kiyólla, if'alon, tui uggwá morottuwa gor. If'alun, tuáñra morottuwa beggúne goro, hámaka goro. If'alin, hámaka tui uggwá maiyafuwa gor. Te añára kúlasa ín faiyí. Te amoror kaida añárattú muke yad gora óile kengori yad goijjum añára hoilé, zodi tui zodi amor hazer maruf sigare banaito sos, ar amor muhatab malumore banaito sos, Tóile alamote amar háder maruf, e sówa sigare banade hontún, e muzara marufor sówa sigattún. Ke marufore marufottú bana fore, mojhulore mojhulottú bana fore. Tóile amar háder maruf, muzara marufor sówa siga loiyum añára. Loiyóre amar háder marufor sówa siga banaittiya. Keéngorí banaiyum? Alamote muzarare hózof gorí felaiyum. Hózof gorí baade saiyum yala. Fa kalma mutaharrok náki sakin? Zodi fa kalma sakin óile, arekkán gorí ain kalmar híkka zaiyum. Ain kalma zodi zoborot dóile ya zerot dóile, cúruttu uggúa hamza wasol kosra ola aníyum. Ain kalma zodi zommot dóile, cúruttu uggúa hamza wasol zomma ola aníyum. Te fura giyé. Aiyala akhérot zaiyum. Akhérottún sakin goríyum, jozom diyum. Diyum de hoóñtte hórfillot no tákile wa. Hórfillot no tákile, híla nun erabi no tákile. Tákile kella, hórfillotore félai diyum, nun erabi tákile, nun erabire félai diyum. Ekkán furaiyé. Dui lombor, alamote muzarare hózof gorí baade, zodi fa kalma sakin no óiyo, hórkot ola óiye, zobor zer fec asé, añárattún hottú muckil no óiye, ki goijjum, ar ikká no saiyum. Akérottú zaiyum yala. Akérottún sakin goríyum. Zodi hórfillot no dóile, óile kella félai diyum. Te amar siga boni giyé. Tar ken ki hoiye, zilla niki muzara mare nune sokila de, nune hoife aiccé akérottún, hílla amar háder marufor sówa siga asé diya, eriya akérottún ki aibó? Nune sokila de, nune hoifa aibó. Te amoror maana óile ki goron? Hókum goron, amor goron. Tui za, kul, há, mane udkhul, tui gol, te ukhruj, tui niyol. Hílla amor goró duwa, hínolla estemal ó. Te Allah taala toufik dile, incállah, biyat goijjum, dura ekdom deriya.